Stardi komplektist oleme välja võtnud juba Thompsoni Speedtouchi ruuteri ja vaatame kõigepealt, mis siin ruuteris sees on. Kõige tähtsam asi on tegelikult kasutusjuhend, mis esmasel ühendamisel, kui inimene ise soovib oma ruuterit seadistada, ühendada ja ühendada digiboksi ja televiisoriga, peaks kindla peal ilusti korralikult läbi lugema. Kui tehnik tuleb ja paigaldab, siis võime kasutusjuhendi kõrvale võtta. Garantitingimused ja siin on ilusasti ära toodud ka üks telefoninumber ja meili aadress, kuhu saab oma murede ja rõõmudega pöörduda. Siis järgmine asi on väike filter. Kui on kasutusel ADSL modem ja lauatelefon või juhtmeta telefon, siis telefon tuleb kindlalt ühendada läbi selle filtri. Sest nii nagu kui jätate ühendamata, siis nii nagu te telefoniga rääkima hakkate, teie interneti ühendus katkab. Siis on võrgu kaabel. Siit karbis peaks välja tulema toiteadapter. Ja lõpuks ka modem ruuter. Karbis on tegelikult veel sabloon ja tüüpide kaks kruvi, mis võimaldab tegelikult seda ruuteri kenasti ka seina peale riputada, et ta ei pea kuskil laua või karbi peal ruumi võtma. Kui ruuter nüüd endal ilust ette võtta, siis kõige minu jaoks vasakpoolne, teie jaoks parempoolses pesas on DSL, ehk siia ühendame telefonijuhtme. Neljandasse port soovitaks küll ühendada digiboksi, kui teil on üks vaataja koht ja kolmandasse porti teise digi TV vaataja koha. Kuigi see ruuter erineb nüüd eelnevatest ruuterites selle poolest, et see digiboks ei ole nii jäigalt määratud, siis mõnusam ja mugav on ikkagi see, et neljandas on esimene vaataja koht, kolmandas portis teine vaataja koht ja ülejäänud kaks teine ja esimene koht jäävad siis näiteks jäävad juhtmega ühendusteks lauaarvutite jaoks. Toite kaabli osa või pesa sisse välja lülitus nupp ja reseti nupp, et juhuslikult kui midagi nüüd ruuteri tarkvaraga juhtub, siis alati on võimalik seda uuesti ära nullida ehk taastada tehase seadeid. Esipaneelil on nüüd ilus kena väike nupukene juurde tulnud. Selle nupu abil on võimalik siis oma koju tekitada wifi võrku. Algselt on wifi võrk või wifi osa välja lülitatud, väike nupu vajutus peale ja lülitab wifi võrgu tööle. Esimene on see sama SSID, ehk see on teie wifi võrgu nimetus ja ruuter on juba eelnevalt tehase poolt seadistatud nii, et saab kasutada oma koduse võrgu turvamiseks kas webvõtit või VPA võtit. Üldjuhul soovitaks kasutada just seda samat VPA võtit, mis on raskemini murtav ja võõrad ei pääse teie koduvõrku sisse. Kõigepealt ühendame telefoni liinipesa, see läheb siis DSL. Kohe läheb DSL pesasse. Järgnevalt võtame kaasoleva võrgukaabli. Selle ühendame siis neljandasse pesasse. Ja teine ots läheb digiboksil võrgupessa. Nüüd jääb veel ühendada voolutoide. Voolu võrku ja lülitame ruuteri.
kompiuteri tööle. Esmakordsel sisse lülitamisel võib võtta aega umbes kuni 5 minutit ennem kui kõik seadistused saavad õigeks ja internetiühendus. Kõigepealt tuleb internetiühendus ja siis saab ka televiisor läbi digiboksi endal pildi ette. Esmakordsel ühendamisel ruutide digiboksi vahel võib ka kuluda aega 1-2-3 minutit. Silt on ilusti ees ja saame hakata oma televiisori pilti vaatama.